turengeye kubaramutsa tubaha n'ikaze kandi kuri channel yacu ya Progress Company twizere ko mukomeye merewe neza. Uno munsi tubazaniye ikiganiro turashaka ko tuganira tubabwire neza amateka ya Big Fizzo. Umuntu wese akunda umuziki particulièrement umuziki ndundi yoshobora kuba ageze uyu munsi atazi Big Fizzo. Umurundi w'ibihe byinshi mu kuguma mitima y'abakunzi b'umuziki ndundi kubw'ubumenyi n'igihagararo ciwe. Big Fizzo yarakunzwe mu gihugu cose ndetse no mu karere kubw'indirimbo ziwe zawuciye bigacika nka Niwanyemera, Leave Me Alone, Munyana n'izindi. Nimba ukunda abona muririmbyi ndetse ko akunda n'ingene ahagararira umuziki ndundi ariko akaba atarisha umuziki ikaze subirabire hamwe. Mugani Desire niyo mazina yahawe n'ababyeyi akaba yamamaye ku izina rya Big Fizzo n'ayandi menshi atandukanye harimo Farious, Gikundiro, Desideratus n'ayandi. Big Fizzo yavukiye mu gisagara ca Bujumbura muri zone Bwiza ku igenekerezo rya 2025 mu Kakaro umwaka w'igihumbi kimwe amajana 978. Yabuze isa muvyara ari umwana muto adashobora no kwiyambika kandi ari we yari mukuru mu muryango kuko nyina atifuza kuja kuwundi mugabo ngo avanga abana. Nyina we yamubwiye ati nubwo ukiri muto ni ugiye gufata umuryango mu minwe. Bityo bituma Big Fizzo akura ari umuntu arondera cane nk'uko yabishikirije imwe mu mbonesha kuri isanzwe ikorera mu gihugu cacu. Abajijwe ati nijya yari yibonye imiyangabirano yo kuririmba wewe yavuze yuko ariko bakiri mu nda w'umuvyeyi wiwe kuko nyina we yavuze ko kuva agifise imbanyi yiwe yumva afise imbanyi y'umwana adasanzwe nk'uko biri muri ico kiyago nyene. Bivuze ko n'ubwo umwaka yatanguye kugaragaramo mu muziki harimo ko agomba kimwe mu 1997 nk'uko yabiganiriye kimwe mu bimenyeshamakuru byo muri Tanzania igihe yari yakubitiyeyo mu kwifatanya na bamwe mu bihangange by'umuziki wo mu karere ndetse no muri Afrika nzima nka Wilolo Ngoma, Harmonize n'abandi batandukanye. Big Fizzo yaganiriye n'ico kimenyeshamakuru ko yatanguye kugaragara mu muziki mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1997 ariko imbere y'uko yinjira mu by'uburirimbyi ico gihangange mu muziki ndundi yabanje kuja mu byo gutamba aho yatanguye gushinga umugwi witwa Pop of Rap hanyuma atajya mu yo bita Full Force kubwo kurambirwa no kuguma atamba indirimbo z'abandi naho yaciye agira icyumviro cyo gutangura kuririmba kugira n'abandi nabo batamba indirimbo ziwe niko gushinga umugwi w'indirimbo witwa Nigasara. Ntivyari vyoroshe kuko ico gihe amastudio d'enregistrement yari nkeya vyatuma baririmbira kuri instrumentale z'abandi ariko ico gihe nyene muko kuyega aho bahambije vyatumye batangura kwifatira imitima ya benshi aho benshi bere batemera ko ari abarundi. Ivyo kandi bikaba vyatumye imiryango itangura kubugurukira aha n'igihangange mu muziki ndundi Kidumu Kibido yahavuye acamumenyera ariko muri ico gihe ni umwe muri abo bari bagize umugwi wa Nigasol yaciye yitaba Imana ahitanywe n'indwara ya tetanus. Byahavuye bituma haba isambuka ry'uwo mugwi kubwo kudendeburirwa kwa bamwe mu bari bagize uwo mugwi. Inyuma yaho yafashe urugendo rutari rworoshe rwamushikanye muri Kenya aciye mu Rwanda no muri Uganda. Muri Uganda niho bahuriye na Chameleone baca bashikana nawe muri Kenya aho yaciye ahurirayo na Kidumu. Ihura rya Fizzo na Kidumu ryabaye ingirakamaro kuko ryamubwiriyemo kuba yakoze indirimbo 3 zatumye amenyekana. Ico gihe Kidumu yaciye aronka igiteramo aza guteramisha mu Burundi baca bazanira na Fizzo kuko nawe yarimo mu bari bizewe ngo bateramishe igiteramo. Big Fizzo amaze gushika mu Burundi yasanze yaramaze kwifatira imitima imwe mu bakunzi b'umuziki ndundi. Ni naco gihe yatanguye gukora ku mafaranga menshi biciye mu muziki vyatumye adasubirana inyuma na Kidumu acamanza gukoresha ibiteramo byinshi hafi mu gihugu cose. Hari indirimbo zari zikunzwe cane nka Mbarira na Sitopenda Tena. Inyuma yaho niyo yasubiye gusanga Kidumu muri Kenya niba karagashavu Kidumu yaragiriye Fizzo vyatumye amara umwaka wose adasubiye gusohora indirimbo. Nishavu n'akantu vyatumye Fizzo agaruka butarariye mu gihugu cyo c'amavukiro. Amaze kugaruka yarakoze indirimbo nyinshi zitandukanye akomeza kubaka izina mu mitima y'abakunzi b'umuziki ndundi. Yaratembereye ibihugu bitari bike
nk'Ubufaransa n'ibindi. Mu mwaka wa 2009 yarasohoye urukurikirane rwitwa Jewe, rwari rugizwe n'indirimbo 17 vyatumye abandanya gutera imbere. Mu 2014 yagiye mu higanwa ryari rikunzwe ico gihe Akiwacu Top 10 kandi yararitindiye aharonkera n'ubushimwe bune. Mu 2016 yaratumiwe mu birori vyo kugurura ihiganwa ry'umupira wa CAN vyabereye mu Rwanda. Gushika n'ubu Big Fizzo arakunda kwizerwa mu guserukira amwe mu mashirahamwe company atandukanye, aho twavuga nka Braludi, ihiganwa ya Kuri Music, aho no mu 2019 yari mu baserukira iryo higanwa nko mu 2014 nyene. Dusubiye ku ndirimbo ziwe, Big Fizzo kuva mu 2001 niho yatangura gusohora indirimbo ku giti ciwe, aho zagiye zirakundwa nka Niwanyemera, Iruhande yawe, Leave Me Alone, Maisha n'izindi. Bisubiye ico gihangange carabonetse cane n'uruhara runini mu ndirimbo z'abandi baririmbyi baba mu gihugu cacu c'u Burundi ndetse n'abo hanze y'igihugu. Mu Burundi abo yakoranye nabo n'intarugwa, bituma aba mu baririmbyi batagira complex kuko akorana n'uwari we wese ataravyigeragezeko. Nubwo biri uko, Big Fizzo kandi ari mu bakunda kwidogerwa n'abakunzi b'umuziki ndundi ko ari umunebwe biturutse ku kuntu yanka kwiyegereza abandi baririmbyi bo hanze y'igihugu ko bakorera indirimbo hamwe. Aho bamwe muri abo baririmbyi batanga akarorero ku kuntu yigeze kwanka gukorana na Diamond igihe atari bwamenyekane, ariko kuri iyo nkuru nta muco turayironkera, n'amakuru tuzobandanya tubatohoreza. Ku baririmbyi bakoranye nabo twavuga nka Tom Close wo mu Rwanda ku ndirimbo yitwa Baza, yabiciye bigacika mu myaka ya 2008. Ndoro yakoranye na Shali na Nina bakomoka mu Rwanda. Hansangi yakoranye na Social Mula wo mu ico gihugu nyene kibanyi cy'u Rwanda, ndetse na You Got It bari kumwe na Mr Lambert wo mu ico gihugu nyene. Yarakoranye kandi n'Umutanzania yitwa Tidi ku ndirimbo yitwa Katika. Ariko gushika ubu hari n'izindi collabo zivuga ko ziri mu bubiko, na cyane cyane iyo bazaba bari kumwe n'Umutanzania yitwa Juma Jux. Tugarutse mu muziki wiwe, inyuma yo gusohora indirimbo zakunze kuva guhera mu 2001 harabaye kugabanya umuriro no kwijojora. Hari urundi rwaruka rutandukanye nubwo rwari rutanguye kwifatira imitima y'abakunzi b'umuziki ndundi. Hari guhera mu 2009 nawe amaze kugaruka yagarutse n'inguvu. Yagarutse n'inguvu kugira agarure igikundiro yari afise ku bakunzi b'umuziki ndundi, mu gihe imitima itari mike y'abakunzi b'umuziki ndundi yari imaze kwigarurirwa n'urundi rwaruka, aho twavuga nka Yoya, Sauti B, Nikombozi n'abandi. Igihe cyatumye akunda kwagirizwa na bamwe b'abakunzi b'umuziki ndundi ko hari kutumvikana amabifu hagati yiwe na bamwe cyane cyane muri Sauti B. Ariko naho byari uko, mu kiganiro yigize gukorana n'ikimenyeshamakuru cyo mu Rwanda, Big Fizzo yavuze ko atamabifu akora kiretse beef ya business. Bigaragara yuko mu byo twita amabifu y'amavugwa, ahubwo bo babibonamo akamaro, bituma batigera bazima imitima y'abarundi. Nk'akarorero twotanga, hari mu ivugo ry'indirimbo yiwe yiswe What's My Name. N'icyo gihe Big Fizzo yemera cyane Kent P, uwo nawe akaba ari we manager wa Sauti B muri iki gihe, aho kandi biboneka ko Sauti B yari yahishikiye. Eka n'ubu hari ibimenyetso by'amavyerekana ko abo baririmbyi basa n'uko bakurikiranirana hafi, kuko iyo habonetse stati yanditswe n'umwe, ugerageje kuraba ku rundi ruhande usanga yishyuwe na mugenzi we. Mu 2017 Fizzo yasohoye urukurikirane rw'indirimbo Physiology, nabwo nyene rwatumye aba mu batigera batakaza icyizere bafiswe ko n'abakunzi b'umuziki ndundi.
label Bantu Boy irashingwa byatumye urwaruka rumwe mu rufise impano ruhamagagwa, maze impano y'urwo rwaruka yari nk'itara rifundikijwe umubehe ruboneshereza abakunzi b'umuziki ndundi. Na bamwe batakunda umuziki ndundi batangura kwiyumvamo. Mu bahamagawe muri iyo label twavuga nka Kiriku, Double J, Elise Boy ndetse n'abandi. Mu buzima bwite bwa Big Fizzo arubatse, afite umugore yitwa Akimana Stein, umuhanga w'ibyo gufasha abantu gukora ibikorwa byabo, ndetse akaba ari wafashe kugira ibikorwa bya Big Fizzo by'umwihariko ndetse n'ibya Bantu Boy bishike kure. Mu 2020 Big Fizzo yarasohoye inkurikirane ziwe zaziriye rimwe ari zibiri, double album zirimo indirimbo 35. Muri uno mwaka turimo yarashoboye kwizerwa n'abateguye Release Film Life to Regret, ubuzima bwo kwicuza. Yatunganirije mu gihugu kibanyi cya Tanzania, aho izo birimo ibihangange bitari bike, kandi byemezwa n'abari bagejeje itunganya ry'iyo Release. Haremeza ko icyo gihangange mu muziki ndundi cyagitwaramwe neza, reka tuyirindire. Amaze kuva muri Tanzania, icyatangaje benshi ni ihera ry'amasezerano yo gukorana na bamwe mu misore yari isanzwe iri mu iyo label, aribo Kiriku, Akili na Double J. Ntituzi ko ari ku neza cyangwa ku nabi, ni inkuru tukirondera. Amateka ya Big Fizzo ni igitabo kinini cyanditswe mu myaka 43 kitashobora guhera kuvugirwa ngaha. Reka tube turageza ngaha, gumana natwe muba bishobotse igice cy'ubuzima bwiwe prive, na cyane cyane ku byo benshi batamuziko. Ntiwibagire gutanga icyiyumviro cyawe ku byo tubabwira mu kiganiro gikurikira. Ntiwibagire subscribe, sabone, like, comment na share.